UJacob Zuma wayephezulu eMzantsi engupresidenti, kodwa abantu abasezantsi bathi Zuma must fall. Amen. Batsho ngapha eKapa bathi Zuma must fall. Benza itoyitoyi eRhawutini bathi Zuma must fall. Benza itoyitoyi eDurban bathi Zuma must fall. UZuma wehla esihlalweni. Amen. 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 Ngoba uZuma wephakamile. Haleluya. Amen. Emva koko wathini? Wathoba. Wathoba. Ndoda ngabantu. Amen. Urhulumente oyelawula kudala kusithiwa ngurhulumente we-apartheid wayephakamile uTerry Branch. Amen. Wayephakamile u-FW de Klerk. Amen. Amen. Kodwa ngenye ilanga wehla. Amen. Wehla wasezantsi. Amen. Waphatha abantu abamnyama angabayeni yoteni ebebathuthisa. Amen. Because whatever that goes up Amen. Amen. surely comes down. Amen. Hallelujah, amen. Amen. So yonke imimoya ephakamileyo namhlanje, Amen. yonke ibiphakamile last year, Amen. izawehla Amen. ngegama likaYesu. Amen. Hallelujah, amen. Amen. Ukumkani uFaro wayethi yena uqobo lawo nguThixo. Amen. Zafika izibetho wehla. Amen. Amen. Awela wenzela wayizenga wena ulwandle. Waqoba nam uzawela but akwazi ule lwandle. Amen. Hayi uThixo uzomgubungela ngamanzi ngoba ufuna thini ehle. Amen. Awela lwandle. Amen. Ngokuthi ngombonisi uba ndakwenziwa ngokuthini mawele. Amen. Hallelujah, amen. Amen. Wathi uFaro makukhonzwe yena ibhuti even nangamaSirayeli lawo nakakade. Amen. Kanti uThixo uzobuyela oonyana bakhe enzile uba uFaro athini ehle. Ehle. Kanti uFaro yabona mna neentsimi mna. Amen. Nomhlaba omhle. Amen. UThixo wathumela iintethe uba mazityele iintsimi zakhe. Amen. Ngokufuna uba makathini? Ehle. Wathi noba ndingehla esihlalweni ndibhubhe nonyana ozongehla entsana naye nguFaro. Amen. UThixo wathumela uba makufe i-first borns kula unyana bokuqala. Amen. Ngoba uThixo ufuna uFaro athini? Ehle. Amen. Ngoba yonke into eziphakamisayo njengoFaro iyawuthini? Iyawehla. Amen. Hallelujah, amen. Amen. So bonke baziphakamisa belungelo elokuba thini ngegunya sibathini sibathobe. Bathobe. Amen. Hallelujah, amen. Amen. So le nto kufuneka iqale kuthi emlonyeni siyithethe ngamazwi omlomo. Hallelujah. Amen. Siyenze i-establishe ngenhliziyo sikholwe Amen. uba le nto esiyithethayo iza kwenzeka. Amen. Hallelujah, amen. Amen. Sikholwe ngoba sesikhuphile seyenzekile ngoba sesikholiwe. Amen. Andizoyi ukuthi abantu abasinzwe ngamakholwa. Amen. Kungenxa abantu bethina nasebetheni sebekholiwe already. Amen. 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 Alabaster. Yalithoke phaa ubhale pulling down. Uzawukwazi ubhala pulling down. Ungathi eyo phela awuzukwazi. Hallelujah, amen. Amen. So yonke eziphakamisayo yothini? Iyawehla. Iyawehla phaya elalini yam ukhona omnye umzi phaya. Ndinqena ubiza egawe ngenxa yabaphezulu noYouTube. Amen. Amen. Kwakunevenkile phaa xa ungena elalini yasemanzana ivenkile izokuqala. Hallelujah. Amen. Phaya yayishophu yokuqala elalini. Amen. Amen. Abantu phaa benemoto bodwa phaa ezantsi. Hallelujah. Amen. Phaa ezantsi. So wawuthi xa udlulayo phaya masindlela yaselalini zaziba namanzi. Amen. Umntu alapha xa loo moto ukukhwiza ngala manzi. Amen. Ogqiba ngaso noba uxolo. Amen. Okanye engakulindi ungawudluli. Amen. Uba uthe waya kulaa mntu ungatshongo uba uyeza, zayeke izinto zingene kuwe. Amen. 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 Loo mzi lowo ngoku akusekho nomntu ohlalayo kuwo. Amen. Baphele be-recent years. Amen. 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 Ngenxa betheni bephakamile. Amen. Bevamise ngokwabo. Amen. Emva kwafika ixesha. Amen. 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 Lisa, you like that count whatever? Shut up.